Без бөтәбез дә музыка тыңларга яратабыз. Башкорт эстрадаһы ла көндән-көн яңа йырҙар менән байый. Әйҙәгеҙ улар менән бергәләп танышайыҡ. Тәүге йырҙы билдәле йырсылар Зилә һәм Хәсән Усмановаларҙың ҡыҙы Шәүрә Усманова ижад иткән. Әйткәндәй, был Шәүрәнең беренсе йыры. Әйҙәгеҙ тыңлап ҡарайыҡ. Тик һинең өсөн яҙған йырҙарым бар донъяға яңғыраһын. Сыңлы гитара моңдарына яҙылған был йыр бик хисле килеп сыҡҡан. Әйткәндәй, гитарала һәләтле музыкант Илгиз Гизмо уйнай. Миңә бик оҡшаны. Хәҙер йәштәр үҙ йырҙарын ғына сығармай, шулай уҡ халыҡ йырҙарын да үҙ репертуарына ала. Мәҫәлән, башҡорт халыҡ йыры Нуғайбәтте Алиса Жумағәлиева үҙе башҡарыуында тәҡдим итә. Яуыз дошмандарға ҡаршы бара, хаҡлар өсөн туған. Был йыр бар батырлыҡтарын йыйып һуғышҡа киткән ир-егеттәр тураһында. Йырҙың клибы ла матур төшөрөлгән. Әлеге көндәрҙә лә актуаль булып ҡала. Тыуған илебеҙҙе һаҡлап йөрөгән ир-егеттәребеҙ имен-һау әйләнеп ҡайтыуын теләйбеҙ. Башҡорт эстрадаһының иң дәртле, иң шәп йондоҙҙарының береһе Сәйет Сәйетғәлин. Яңыраҡ уның «Минең янымда» тигән йыры сыҡҡайны. Тыңлап ҡарайыҡ. Булдым һиңә, аңламайым. Был трек билдәле британ йырсыһы Эд Ширандың йырының көйөнә яҙылған. Сәйет Сәйетғәлин ижад иткән йырҙың башҡортса версияһы бик үҙенсәлекле яңғырай. Афарин! Һеҙҙең арала Айгүзәл исемле ҡыҙҙар бармы? Тап һеҙҙең өсөн Бәйби Ти, йәғни Арыҫлан Тимеров йыр ижад иткән. Әйҙәгеҙ бергәләп тыңлайыҡ. Ай гүзәлем, устарыңа һалды мин йөрәгемде. Мөхәббәт йырҙары һәр кемгә яҡын һәм таныш. Бәйби Ти яҙған был йыр айырыуса күңелдә шатлыҡлы хистәр уята. Дуҫтар, һеҙгә лә оҡшағандыр тип уйлайым. Артабанғы йыр ҙа мөхәббәт тураһында. Йәш, дәртле, һылыу ғына Олеся Ләйсән Әхмәтзянова «Яралы йөрәк» тигән йырын сығарған. Кемдең йөрәген ярҙы икән? Әллә уныҡын ярҙылар микән? Хәҙер йырҙы тыңлағас, белербеҙ. Кемделер ул көтә һағына, тик бер яуап мин. Олеся апайҙың йөрәген нисек ярғандарын да белдек. Нимә генә булмаһын, тик был йыр миңә бик оҡшаны. Һүҙҙәре лә мәғәнәле, йыр ҙа бик уйландырғыс. Ҡәнәғәтләндерел, ҡәнәғәтлән, әйтә лә алмайым. Ә бына Алтынай Вәлитов был һүҙ менән хатта йыр яҙған. Нисек килеп сыҡты икән? Аҡйегет ағай йәштәрҙе һәр саҡ үҙенең ҡыҙыҡлы, тормошсан йырҙары менән ҡыуандырып тора. Ә иһә был йырын ятлап алһағыҙ, телегеҙҙе лә шымартырһығыҙ. Бер һүҙ менән бик шәп килеп сыҡҡан. Күренеүенсә, башҡорт йәштәре бер урында тормай. Һәр береһе үҙ ижадын булдыра, алға ынтыла. Дуҫтар, һеҙ ҙә үҙебеҙҙең матур башҡорт йырҙарын тыңлағыҙ. Зилиә Буранбаева, Раушан Артыков, Тау-Тау хәбәр өсөн.